Pwy dach chi? Eiri dwi. Bethan dwi. Eirian dwi. Awen dwi. Sut dach chi heddiw? Dwi dda iawn, diolch. Dwi'n dda iawn, diolch. Wel, dwi'n iawn, ond dwi wedi blino dipyn bach. Dwi'n fendigedig heddiw. Lle dach chi'n byw? Dwi'n byw yn Llanddarog. Dwi'n byw yng Nghaernarfon. Dwi'n byw yn yr Wyddgrug. Dwi'n byw yn Abersoch. O le dach chi'n dŵad yn wreiddiol? Dwi'n dŵad o Bontypridd yn wreiddiol. Dwi'n dŵad o Forfa Nefyn. Dwi'n dŵad o Ynys Môn yn wreiddiol. Dwi'n dŵad o Lanrwst yn wreiddiol. Be dach chi'n hoffi wneud dros y penwythnos? Dwi'n hoffi mynd am dro. Dwi'n hoffi mynd allan. Dwi'n hoffi darllen dros y penwythnos. Dwi'n hoffi deifio ar y penwythnos. Be dach chi'n licio amser paned? Dwi'n licio coffi Americano. O, dwi'n licio te efo dipyn bach o lefrith a dim siwgr. Amser paned, dwi'n licio coffi du. Dwi'n licio paned o de. Sut mae'r tywydd heddiw? Mae'r tywydd yn braf heddiw. O, mae'n fendigedig. Mae hi'n braf iawn heddiw. Mae hi'n heulog iawn heddiw. Ydy hi'n brysur yma heddiw? Ydy, mae hi'n brysur yma heddiw. Ydy, mae hi'n brysur. Ydy, mae hi'n reit brysur. Ydy, mae hi'n weddol brysur heddiw. Be da chi isio i swper heno? Dwi isio pasta i swper heno. Yym, dwi isio chili a reis. Dwi isio cyri i swper heno. Dwi isio pizza i swper heno. Lle dach chi wedi bod ar wyliau? Dwi wedi bod i Dde America. Dwi wedi bod uh, i Ffrainc. Dwi wedi bod ar wyliau i Iwerddon. Dwi wedi bod i Sbaen.